Ker mon dong oketo co ma bedo i wi lobo kanyo, ker co bene dong oketo mon-nu. Dong iwero were an kwo mo kom gwena. Man dong ker dong otimo ngo? Ker oketo kome kwo mo kom gwena. An kwo nyako mo kom buny kena, bunyo mere keken. Ento awobe pa Lubanga wacci, An kono Lubanga kong gwela ni bir inyom yo maleng. Awobe pa Lubanga ki anyira pa Lubanga waco omero ko, waco ni Lubanga kono kong tim ngo? Kono kong gwela onongo atimo kit me ka jo-ni kikome timo. Tye bulu mo i kinwu kenwu, wun wubakke kany, ma tye ki tam ni an kono Lubanga kong gwela. Tye? Tye? Jo Lubanga ogwelogi ba? Eh? Jo Lubanga kene gin ki Caron, Lubanga otimo ngo? Ogwelogi ni biu kany, wek wunyom nyom maleng. Ci gin guruko bene dog lwet lwet me gwenge kikome. Eyo, ka wamito niang lok i kom gin ma kilwongo ni nyom maleng, pien ni kilwongo ni nyom maleng, nyom maleng. Ka giwacci gin mo ni leng, nongo macolle bene tye. Ka iwaco ni gin eni leng, nongo macol bene tye. Nyom maleng tye ki nyom macol bene tye. Ma tin watye iye ni walwongo ni nyom maleng. Nyom maleng nongo nyomme obedo nining? Nongo nyomme ko obedo en nyom maleng ka iwacci nyomme leng nongo nyomme obedo ningo? Myero waniang maber. Myero waniang maber tyen lok me nyom maleng. Wek kong wanen Tyen lok me nyom maleng ki tekwarone pe jami tye ki ngone? Tekwarone te lokke ni acakkine kit ma yam ocakke kwede. En aye gilwongo ni tekwaro pa gin moni. Ki bene nongo tye ki labolle, labol tekwaro tye ki labol me jami ki dong labol me jami. Pi man, mito wanen tekwaro me nyom maleng ma lwak pa Lubanga, lutino pa Lubanga ma luwiny gitye ka lubone-ni. Waneno tyen lok me nyom maleng ma tye i Luka curane acel tyenge pyeraryo wiye abicel ki pyeradek wiye abic. Tyen lok me nyom maleng wek wange ni nyom maleng nongo nyom obedo nining. Okwan buk mo ma kwano Cura acel. Kop gin lok. Luka cura acel cimo pyeraryo abicel. Luka cura acel kom ceng pyeraryo wiye abicel. Kwan i kit man, Kitito pi nywalo Yecu ma wiye madongo. Ya. I dwe me abicel, Lubanga ooro malaika Gabriel i gang mo i Galilaya ma nyinge Najaret, bot nyako ma peya ongeyo laco, ma laco ma nyinge Yucepu otongo keny i kome. Nyako meno nyinge Maliam. Malaika obino bote, omote ni, Itye ba, in ma gimiyi gum, Rwot tye kwedi. Ento Maliam cwinye opoto pi lok man, obedo ka tamo te lok me mot man. Lumalaika owacce ni, Pe ilwor, Maliam, pien ilimo pwoc ki bot Lubanga. Nen, ibiyac, ibinywalo latin laco, ibicako nyinge Yecu. En bibedo dit, gibilwonge ni Wod pa En Mamalo Twal. Rwot Lubanga bimiye komker pa kwarone Daudi, en biloyo jo me ot pa Yakobo matwal, kerre pe bigik. Maliam openyo malaika ni, Lok man. bibedo nining ma kun an pe angene ki laco? Lamalaika odokke iye ni, Cwiny Maleng bibino i komi, tek pa En Mamalo Twal biumi macalo tipo. Pi meno, latin ma ibinywalo-ni gibilwonge ni Maleng, Wod pa Lubanga. Wek ogik kenyo, lakwan yub kwanni doki i acakki cura pyeraryo angwen ceng me pyerabic. Yub kwanni kenyo bed kong dong piny. Wamito wakwany lok aryo keken ki i kwanne ma kikwano mabor bor-ni, ni i dwe me abicel Lubanga ooro malaika Gabriel i Najaret bot nyako mo ma kilwongo ni Maliam, nyako ma peya ongeyo laco. Nyig lok eni keken aye amito. Nyako ma pe otimo ngo? Pe ongeyo laco. Nyako ma pe ongeyo laco. Ka dong otyero lokke otum woko liweng, ci en nyako-ni dok ogamo ni, Lokki dong timme nining? Atwero yac nining? Wai mono iyac ki co yo? An pe angeyo laco. Atwero yac nining? Man nyuto atir ka maleng ni en onongo kiwacci Awobi ma gilwongo nyinge ni Yucepu otongo keny i kore, otongo keny i kome, te lok ni ocako nyom, ocako nyom i kome. Ento nyom ma en ocako-ni i kingi gin ki anyaka kingi pud peya timo ngo? Pe orwatte. Ocako nyom ento kingi pe orwatte. En gin omiyo nyang wacci, Agamo yic nining ma kun an peya arwatte ki laco? Ngeyo laco en aye rwatte ki laco. Nyako dako nyako mungeyo laco te loko ni dong otimme nining? Orwatte o ki laco. Meno ngeyo laco dong. Ento anyaka-ni owacci, An pe angeyo laco, pien pe arwatte ki laco. Ka ikwano i kabedo mukene ma tye i Matayo pe dong wakwano ma wacci Yucepu oyubbe me kwero Maliam mo dok giling i alii ma pe mitte ngat ogunge. I kare ma dong oneno iye tye, ci cwiny Yucepu opoto wai buu. Nyako-ni an pe arwatte kwede. Iye-ni dong ocako nongo ki kwene ma iye dong gigeng ki piny. Ma nongo ni nyako-ni lakwor co. Orubbe me winye okene dong ento malaika aye dok okonyo wa ni pe ikwer dako-ni ma tye i iye-ni meno mic pa tipo maleng meno en ni pe remo pa laco. Ka Yucepu ocako bedo mot, pien Yucepu onongo ngeyo Lubanga. Pi man i wi lobo kany, mon mukene pe ngeyo laco, ento ngeyo co aye. Mon mukene pe ngeyo laco, ento ngeyo ngo? Ngeyo co aye dong. Co mukene pe ngeyo dako, ento ngeyo ngo? Ngeyo mon aye dong. Ento i miti pa Lubanga, kit macalo Lubanga ocweyo ki dano, Lubanga onongo miti dako acel onge laco keken. Dako acel onge ngo? Onge laco keken, pe onge co. I miti pa Lubanga onongo miti laco acel onge dako, onge dako aye, ento pe pe onge ngo? Pe onge mon. Tye mon mogo ma gingeyo ma ginyomo ma dong mume kene wacci ngat atonga Rwot dong omaro. Pien ngene ki co ma nyuto ni laco ma time tye ni dong myero otim ngo? Mayo amara ki bot weng ki lim dong. Pien en tye ki co. Anyira mukene bene anyira wegi dong mayo amaya en aye dong anyomo nongo tye ki mon. Eni cik pa Lubanga ko. Eni eni nyom maleng ko. Eni nyom maleng ko. Kilwongo ni nyom maleng. Kadi obed jo ma gitye i kanisa, kadi obed jo ma gitye i kanisa, dong anyaka-ni dong ongeyo laco-ni-o, a laco-ni dong ongeyo anyaka-ni-o, ka gin tiyo kede i nyim Altare pa Lubanga ni kiribgi ya kilwongi i nyom maleng nino ni ka wun jo ma dano adana-ni ma pe wungeyo kit ma gin ocako ki tere, kit ma gin ongene kwede, wun wuribo me oliweco wa i nyom maleng, nyom maleng Lubanga wacci wrong, ento pe nyom maleng. Lubanga wacci ngo? Wrong. Man bene nyuto atir ka maleng ni yen ma itye ka yubo nyommi ma imito iyub nyommi, wun anyaka ki awobi, ka wumito bino kwede kany i nyim altari mo keken, ka kong wunge ni ya wubino kany, wan giwa pe wangeyo, ento Lubanga nongo otimo ngo? Ongolo wrong. Koppewu. Giyudo pi yo maleng. Pien yo maleng te lokke ni nongo anyaka pe gurwatte gin ki awobi. Tim-ni dong kiribo jo-ni, ka dong kidiyogi kicwalogi gang, ee, gin dong ocito ongere kwede ki kunnu. Koro gin ma Lubanga mito eno, gin ma Lubanga mito eno keken. Nongo kong dong kionyo ngo? Gionyo gum kit ma bene ni gionyo gum kany, gionyo gum mo i komgi. Ine gin dong cito gicito dong ki gum i komgi. Pe tye kit dako mo ma otingo deki ci okelo i nyim dano ci wacci dong kong ocamo. Wun wudonyo kome, wudonyo kom camone, yako kun dong wacci, Wadege wek dong kong alony tek-ki. Ci dako-ni wiye tiyo, Amene pe agamo, pe abigamo amene. Wek wanen Tekwaro me nyom maleng ma tye i acakki ma dok aniang wa i lakwano eni kong ikel wek wanen tekwaro me nyom maleng kit ma yam ludito gin gubedo jo ma woro Lubanga. Wan dong watye i kor nyom pa jo ma yam woro Lubanga aye. Wan aye pe ocako nyom eni, wan tye ka lubo jwi korgi wek nyomwa obed maleng. Acakki cura 24 kom ceng 25, Gin ma dong akwano ni, Ginyomo dako bot Icaka. Kinyomo dako bot Icaka. Icaka i kare ma dong oteggi, latin acel keken, acel lam pa Ibrahim, ma Ibrahim dong onywalo, oteggo, dong odoko dit ma dong myero obed ki ot. Ibrahim okwanyo latic i ode, latic ode, laticce, owacci, Cit wa i kakawa, cit wa i kakawa, cit wa i familiwa, i gang pa omera, cit inyom ikwany nyako ki kunnu, ikel bot woda Icaka. I ot pa omera, pien bot jone ca onongo latinni romo nyomo mere nyako omeru bene. Meno onongo tye i kare ca, ci Ibrahim ooro laticce wek citi, wek iciti igam dako ki kunnu. 25. Dok otitte ni, Watye bene ki reny kal ki cam ma romo, wek abuto bene nonge. Laco meno okulo wiye piny ci oworo Rwot, kun waco ni, Ipwo Rwot Lubanga pa ladit Abraim, ma pe oweko mar mere ma pe lokke ki adane i kom laditta. An bene Rwot dong otyeko telo wiya okela wa i ot ma i kabaka pa ladit kikome. Ci anyaka oringo otito lok mutimme ducu bot jo ma tye i ot pa minne. Labeka onongo tye ki ominne ma nyinge Laban, ci Laban oringo ocito bot laco meno wa i wang it. Ka onene, ka ka oneno atego um ki atego i ngut cing laminne, ki pi winyo lok ma laminne Labeka-ni, laco-ni oloko bota kit ma onongo ocung cok ki kina gang i nget wang it, owaco ni, 'Bin wa i ot, pien Rwot otyeko miyi gum. Pingo dok icung ki i nge gang woko? Pien dong atyeko yubo ot ki kabuto pa kinagani bene. Laco-ni obino odonyo i ot, ka Laban ocako gonyo del woko ki i kom kinaga, omiyo reny kal ki cam bot kinaga, okelo pii lalwok tyene ki tyen jo ma owoto kwede. Ka gikelo cam, gicibo i nyime wek ocam, ento en owacci, An peya abicamo nio ka atito kit kwena ma giora kwede. Ci ogamo ni, Tit do. Ci en otito ni, An latic pa Abraim. Rwot otyeko miya gum madit, omoko, omako ladit dok odoko dano madit, omiyo en olimo lim makwo, dyegi ki dyangi, ryal ki jabu, lwak opii ki lwak angeca, kinaga mapol ki lwak kana. I kare ma laditta dong oteggi, ci Cara, dako pa ladit, ocako nywalo lutino, latin laco. En aye gimiye oleyo lim ducu ma en tye kwede. Laditta omiya akwongo kwong kun awaco ni, 'Pe abinyomo nyako mo bot woda ki i kin anyira Kanaan i lobo ma abedo iye-ni, ento abicito i ot pa wora ki i kin lutwa, en aye ecinyom iye dako bot Woda, ci agamo doge dog laditta ni, Gwok onyo dako pa, gwok onyo dako pe biye, gwok onyo dako pe biye bino kweda kono. Ento en odokke iye ni, Rwot ma, ma abibedo alubo cikki-ni bicwalo lamalaika nywako kwede yo. Ci ci lagumkom bikayi i yo woti, ibinyomo dako bot woda nio i ot pa wora kikome. Ceng 50. Laban ki Beceri gugamo ni, Lok man oa ki bot Rwot, pe watwero dok ki iye marac nyo maber. Nen, en Labeka tye i nyim eno, in ikwany en, iwot kwede wek en ocit obed ci wod pa laditti, macalo Rwot dong otyeko wa con. Ka latic pa Abraim owinyo lok meno, ocako ryebbe piny i ngom i nyim Rwot. Latic okelo lwak atego ryal ki atego jabu ki lwak ginaruka, otingo omiyogi bot Labeka, ka dok omiyo ki ominne ki bot minne jami me wel. Nyom dong otumo. Iwinyo wani? Ee, nyom otumo. Lakwano kwano oa ki ka mabor ma lubbe ki kit macalo Ibrahim ocwalo laticce wek ociti ocit ogam dako ki Icaka. Ci latic-ci otito ki kore kore kwena pa Ibrahim bot wa bot won dako, won nyako. Won nyako oye owacci, Nyara dong eno. Ka en oye cito kedi, wek ociti obed ci wod pa ladit-ti. Ci kipenyo Labeka oye ni an aye. Ci jal ocako kwanyo jami me pwoc me pworo lunyodo, okwanyo atego ryal, atego jabu, ruk. Jami mapat pat ma igi aye oyero ki gang gin ki laditte, laditte aye oyero ni ecwal kunnu. Pe jo kanyaka aye otimo ngo? Pe jo kanyaka aye ongolo. Lujali ca, ladit ca aye onen ni ka ginongo nyako gipwoc ma myero kipwo ki lunyodo pi nywalo ki pi gwoko nio ka odongo cek ki loyo keken. Ryal gin ki jabu jami me wel keken. Ka iwaco ni ngat mo tye ki ryal onyo tye ki jabu, jabu, gold, kombeddi ni tye ki gold mo matitidi mo ma romo ki i wi peka. Gold nongo romo ki i wi peka. Ilonyo ityero dong ko ka ilowa kany ilonyo ityero ci omiyo Laticci omiyo jami te lok ni meno jami me pwoc ma ka i leb pa dano dong iwacci gin me nyo meno omiyo ci wa dong icit kwede. Icako dong wa kwene? Icako dong wa gang. Pe bedo mere ki neno wang latin nyako-ni, pe obedo ki neno. Tye ka kurone aye ni obino mere, obin mere kit mo keken, teke ma dong gikella dong mera. Kede bor, kede cek. Kede ojony, kede cwer, kede kwar, kede col licut, kede wi otal, kede wang odeng, kede wang ninio mo, kede tyen odwatte. Mo keken nongo dong Lubanga oyubo ngo? Oyubo pira. Iwinyo wai? Ma nongo Lubanga dong oyubo pira, mega dong eno. Mumiyo latic pa Ibrahim i kare ma oo i dog kulu ma onongo tye ka lega, owacci, Lubanga, nyako mo keken ma ka otuc i dog kulu kany, Ka alego ni mina pii amata, ce okomo pii amata omina, dok omiyo wa ki kinagana weng, ci en ma tye iye-ni eno, an dong akuro mo mere keken ma dong otuc kadi dong otuc ma icweyo nining, pien tye ka lok ki nga? Tye ka lok ki won won nyako ma en mito-ni, kadi dong icweyo nining, en aye dong icwalo ni obed ci wod pa ladit-ta-ni dong en eno. Myero bene wunge ni ka in imito nyom, in awobi, kong ilegi wek Lubanga aye otim ngo? Omini. Ka in anyaka imito ni kinyomi, kong ilegi wek Lubanga omini awobi. Ento dano, dano adana-ni eni-ni pe mito legane. Mito wange aye, wange aye Lubangane, wange ma gayo ki piny, ka dano dong tye kite nongo dong dano tye ka gamo piny, dano gayo piny ma wang ongwengwete en weyo, ma tyene tye tyene en weyo, ma wiye oguguci en weyo, ma gode cuki en weyo, ma cen tye wong nyono en weyo. Nongo tye ka lega ni Lubanga omina, Lubanga miya mo. Nongo wange aye en dok wange odoko Lubangane. Wange aye Lubangane. Kono Lubanga tii mere teo mogo kite ki weng ni mogo jo mukene weng aneka aneka, jo mukene weng kong ikele i net ko ya aneka aneka kono Lubanga kele ma wange ongwec wa man catan kikome kele man catan kikome. Wuneno kit dano weng meno kit lega ka dano enu. Dano lego ci weko wange aye dong doko Lubangane. Ento acwalo wa ci ibolo ngwen kwene i kom tuk. Ene in itye ka were ni ei kany angwen dong tut ki iye kenyo ma dong piny obore ngwen. Te dong ni gin mabeco a ki kenyo. Pe man bene in ka imito. Ni inyom nyako ma Lubanga aye omini, ye gin ma Lubanga onyutti wek en aye in iye ikwany. Meno tekwaro me nyom mubedo nining? Tekwaro me nyom maleng ma laco pe kong ngeyo dako ki dako bene pe ngeyo laco-ni enoni. Wek wanen tekwaro me nyom mukene ma kinyomo dako kit ma Yakobo onyomo kwede. Yakobo bene onyomo mere ento i tekwaro enoni Lakwar Ibrahim, Yakobo lakwar Ibrahim. Acakki cua pyeraryo abongwen cinge 14. Acakki pyeraryo abongwen cinge 14. Wek wawiny kit ma Yakobo dok onongo ki mere. Acakki cura pyeraryo wiye abongwen cinge 14. Wiye madit kwan ni, Yakobo otiyo tic bot Laban pi lakere pi Lakeri. 14. Ka Laban owaco ni, In ada icogona dok iringo koma bene, ci obed kweda dwe acel. Laban ocako waco bot Yakobo ni, Pien in iwatta, dong ibitina tic nono bo? Ber ititta imito aculi gin ango? Onongo Laban tye ki anyirane aryo. Nying nyare madit maditte Lea, ki nying matidde Lakeri. Lea onongo wange ki ngic, ento Lakeri nen mwonya mulinge. Yakobo onongo maro Lakeri, ci owacci, Abitini tic. Mwaka abiro pi Lakeri. Wek ogik kenyo. Meno kit acalo Yakobo onongo kwede i kare ma Yakobo dong oringo ocito i pa ngeyone bot Laban. I kare ma Ecau mubalo kume dong mito neko Yakobo woko pien dong elamo gum bot Yakobo, ci minne owacce, Ring icito pa ngeyu. Kare ma oringo ocito pa ngeyone, ngerone Laban onongo tye ki anyira aryo. Ci Yakobo olokke odoko latic ma lakwat, lakwat dyel, lakwat lonyo pa nerone. Ci nerone owacce, Kel in dong lakwat-ti, in dong laticca-ni, ibitic nono bo? Wacca gin ma itamo ni aculi kwede ka dong in itye ka kwat. Ci Yakobo owacci, An amito in atini dong tic pi mwaka abiro ci imina Lakeri wek obed dakona. Pien Yakobo Laban onongo tye ki anyira aryo, acel ma kilwongo ni Lea Wange ki ngingic, wange numunumu, wange pe tek. Pien inge anyira mogo mukene wanggi tek adada dang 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 dang. Eh? Anyira mukene wanggi ngic bedo dimo dimo dimo. Ci Lea onongo bedo wange bedo dimo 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 en aye ladit. En kit ma naka ni awacci, jo mukene gineno en calo Yakobo oneno. En Yakobo oneno en kit awobe me kare neno-ni kikome. Ci owaco an amito man awange tektek-ki aye. An abitic kany pi mwaka abiro. Yakobo otiyo pi mwaka abiro ma kun gin cemo i ot acel, kitedo en anyira bene gitedo en mwaka abiro ma pe ongeyo wa anyaka-ni. Iwinyo wai? Pe oloko doko dakone. Kome gikwo kacel. Pe oloko doko dakone. Lakeri bene pe oloko Yakobo doko cware ma pud peya cikke ka wonne gin ki Yakobo tum. Mwaka abiro peya otum. Mwaka abiro noki. Kicoyo kenyo ni ki bot Yakobo mwaka abiro obedo calo mwaka aryo keken, pien omaro Lakeri ma pe me tuko. Eh? Ento ka apenyi kong jal, ka in anywobi me kare-ni ki wun anyero me kare-ni eni, mwaka abiro kom laco dong ee, mwaka abiro anyaka dong ee, mwaka abiro jal itwero ki kit niye wun en wutime kwede obedo mwaka abiro. Mwaka abiro kulu, nyako dong myero kikwany icwale wa cen obed dong wa ka wat mo ko wek ati tic mwaka abiro kacel. Meno aye kit ma Yakobo otimme kwede ni onyomo kwede. Nyom pa Yakobo, lim nyom pa Yakobo obedo tic me kwat mwaka adi? Mwaka abiro. Eyo, lutino pa Lubanga, gin ma gilwongo ni nyom maleng-ngi ba, yam i Acholi nongo tye ya, nyom maleng Acholi nongo pe? Pe? Nyom maleng onongo tye i Acholi kany. Ma nyo ma kilwongo ni keny atonga, kit ma kit ma Yucepu otongo mere atonga-ni, kilwongo ni keny atonga. Keny atonga-ni pe awobi aye cito yenyo anyaka ki i ka mo yaka wacci wora aba anongo mo-ni, peke. Won awobi aye cito mako larem wa i dye kaka mo-ni caca-ni. Ka dong wa ineno anyira ki kunnu, ka oneno nya pa laremone mo-ni, ci dong ki ginywako dok gin ki laremone gin aryo ni larema, laremwa-ni dong bidoko wat. Eh, bidoko dong ngo? Doko wat dong. Nyako en, awobina bene tye. Ci kinyeno ni ludito cako tere. Nio i kine mukene bene kenyo bene kitiyo atiya, keny ma nongo acwali cito tiyo atiya bene tye. Kicoke, kigware, kicito ki doggola, ki dog wang kweri kunu, ci kicito itiyo kunu matek nongo kitye ka tiyo nyako ki ca. Ka dong ki i ngeye kibikwanyo nyako, dong ka karene oromo, eh, ma giwaco dong myero icwal ci wodi dong icwal gang, wun dong wucito ka gamone. Nyako bene kikome Nongo dek nyer dek mo ma pe wacce, dek dek ma acito kur, acito kur matwal, acito kur ya, kikelo awobe mogo ma ngara ngara ma bino ka gamone. Awobe ne mako tek tek ya wacito, mako tek dong icime kedi paka wang icwalo wa kwede, wang icwalo wa gang. Wang icwalo gang. I kine mukene bedo i wai ni ka nyako ma kite dong tek tutwal kirwako kitimo kodi kirwako i tyene. Icwale dong inywako anywaka wang iye laco. Nongo jo ma konyo cwinyi tye wange obed tye ka konyore. Ka yang wan bene yang itye omegiwa kumoni. Ka itime kumeno nongo in kong obedo i kinweri. Kikonyo cwinye ci wange oye ni aa ka pe coyo keken ci dong abedo. Mono nyo mubedi ni nyo maleng te loko ni anyaka-ni gin ki awobi-ni pe otimo ngo? Pe gungene. Nyom ma cwale dong tye nyom maleng ento kit macalo onongo gin pe ngeyo Lubanga-ni, kelo ka lega aye dong ngayogi. Onongo kwo ka yang lega tye i Acholi, Acholi dong nongo nyom maleng. Meno kit macalo Acholi onongo tye kwede. Ento jami owot ki balle i yalwak ki yalwak. Dong i kare ma gin lutino-ni eni-ni dong gucako wero, gucako wero nyom atonga dong. Pien i kare ca, ludito gwenye ki taa, ka ot moni ma dong tye apun taa dong ruk cito kunnu, pien ludito onongo maro taa. Awobe dong ocako wengo, gigoyo nyare, an adek keny taa dong atimo nini, atimo nini, an adek keny atonga dong atimo nini. Dong itye ka keto te nyom pa lutino ma lutino tye ka ketone, kiketo te nyom weng, awobi dong ocito ni en tye yenyo mere kikome. Tere dok tye. Nyomme bene dok tye. Meno kit awobe Acholi oketo ki te nyom maleng pa ludito ma yam-mu. Keto teng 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 gin odong peke. Lutwa, dano dego anywar. Dano dego anywar. Dano ka opito nyare mo maber ba, nyare mo maleng ba, pe myero inywar. Wa awobe ma lamin gitye ma kipito maleng, pe myero ikel tuko iye. In ikelo tuko i kom nyaka ngatto ni ibed kede nono, eh? Actually ka omaki ki nyare onyo omaki ki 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 lamegine Itimo nini? Itimo nini? Jal inyamo dur ma wii balle. Eh? Inyamo dur wa in dako bene in nyako mo ma meri do oleyo wii ni. Odur keto komi o. Eh? Ci, wek kong wanen gin ma jo ma gidego anywar. Gutimo i lok kom anywar ma ginywaro ki lamingi. Kong inen nene acakki eni cura pidek angwen ceng acel wa gik i aryo keken, acakki cura pyeradek wiye angwen ceng acel wa gik i aryo keken. Mono tim anywar ma dano Acakki cura pyadek wiye angwen rek acel. Wiye macol kwanne ni, Giculo kwor pi konyo Dina. Dina nya pa Lea ma onywalo ki Yakobo ocito ka limo mon ma i lobo meno. Cekem wod pa Kamor ma Lakevi, laker me lobo meno, ka onene, ci omake tektek obuto kwede, omiye lewic. Cwinye omaro Dina nya pa Yakobo, omaro nyako kun loko kwede mot. Lok ki kenyo. Yakobo onongo tye i lobo pa lurok gin ki litine. I lobo pa lurok onongo tye kabaka. Rwot madit ma tye i lobo kenyo, wode lwongo ni Cekem. Kare ma oneno nya pa Yakobo ma gilwongo ni Aya onyo Dina, ocito ka limo mon ma i dog gang kunnu. Nyeri omako nyaka Yakobo tektek, obedo kwede-o. Ento i kare ma lokke ongene, awobe pa Yakobo Kare mo winyo lok keken-ni, goyo wabiculo kwor pi nyawa. Naka ni an awaci ni, ka in inongo ngat ma tye ka nywaro lamerwa bed pe ocwalo wa lim mo iye, wutenyo? Eh, wutenyo? Ci jo-ni guyubbe, jo-ni gubino jo gangi eno-ni, ni dong wun dong wumito ni wan dong wanyome wan kitwu ba? Wun kong wulireo, pien wan jo Icrael walireo. Anyira wa jo ma pe olire pe nyomo jo-ni guyeyo maber ci jo-ni gulireo dog gang wa Rwot eni weng wa Rwot ducu jo-ni gulireo weng i kare ma dong obuto nino adek ma dano dong otweyo cuk acuka keken dong ki Rwot dong ki ngwec jal lutino aryo awobe aryo opako pala ocito acita i dye gang Pala cwak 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 ma to ma to ma to ma to co weng wa laco mo acel pe odong gang odong mon keken kit ma Wacul owaco odong mon keken wa latin laco ma tye i kor dako kikwanyo ibuko piny tyeko jone weng pe culo kwor pe timo aronya pe riwo ki culo kwor pi ronyo ngo Ronyo tinna, nyeri oronyo tinna, nyako ma kibuto kwede ma peya kinyomo, nyako-ni kironyo. Iwinyo wai? Nyako mo keken ma tye i wi lobo kany kono i lobowu wun Acholi, ngat mo ongole otubuto kwede, oronyo aronya in anywar. Onywaro dako-ni enoni. Eh? Ma ka itye cik kikome, omyero onyeri ki turi ki tongo ni ori tap tap pi anywar. Pi man bene i kom bedi ni pol nyomme ma dano dong tye ka timme kede, yare watye ka cwalo keny, watye ka cwalo keny, icwalo mere keny i wi anywar aye. Jon onyware o, Jon otimo defilement. Defilement pe te lokke ni latin matitidi aye, defilement te lokke ni pyette. Pyette. Kadi ki awobi me mwaka pyeradek gin ki dako me mwaka pyeradek tekki gin obuto ma pud peya kinyomme, jo-nu opyette gutimo defilement. Pi man, pol dano tye ka nyomme with defilement weng. Pol jo ma gin guye i odigi ni defilement keken. Defilement keken. En gin mumiyo Lubanga otimo kica ki ludefilement ni kadi obed yam dong wunyomme i wi anywawu ni, An pud atye i kom kom me kica, wukel nyom anywawu ni wek atim ngo? Akwat kome-u. Wek akwat kome-u, wek obed ma nining? Obed maleng. Kelu nyom anywar, nyom anywar, wukel nyom anywar i nyim Lubanga, wek gilonyo odok maleng. Nyom i kanica nyo nyom i ot lega tye dul aryo, nyom maleng kit man ki nyom me ngut. Pien ento in dong ikelo meno me defilement i dye ngut anguta. Meno me ngut dong ni Lubanga yam atimo ma pe ngo? Pe angeyi. Tye bedo ada jo mukene bene timo nyom me defilement gi ni bene pe gingeyo wa Lubanga. Wa lok mo ma gitito-gi bene ni lok pa Lubanga tye kuman, lok pa Lubanga tye kuman. Bedo pe ngeyo gire, ma bene kit macalo Paulo owacci, yam wutimo ma pe wungo? Ma pe wungeyo. Dong kit ma yam itimo ma pe ingeyo-ni, ka iwinyo lok pa Lubanga koma eni-ni, omyero itim ngo? Lub dong lok pa Lubanga, wek ikel yommi ki lonyo obed maleng. Pien ka dong ilonyo ki bot Lubanga, dong cako kwanone ni ngo? Yommi-ni dong leng. Dong ling, ento ka kititi lok, iling woko tit, kititi lok, iling woko tit, imito icito keni ki nen, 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 to miti imuki kun dong iwinyo lok, wang icito ka piny dong. Nongo ilarre me odi wek nyo to ite roco nyomi, in dong iwinyo ni nyomi ni nyom defilement, igeto ni geng ite bino ka jak in icito ka piny ca. Piny in dong lajemo, ijemo ajema. Meno dong jemo. Pi man, Lubanga wacci, Nyom ducu ma kibalo kikel wek kingut, kikel kingut iye. Meno aye ka ma Lubanga dong gin ma tye aye ni alokaloka tye madit adada bot lunyodo. Alokaloka i lok me nyom tye madit tutwal bot lunyodo. Wan waneno ni Mika Ibrahim-mi muor ki laticce-ni ocwalo mere gin aye igi opwoyo ni man ka wacwalo ber, man ka wacwalo ber. Won nyako ki min nyako aye pe ongolo ngo? Pe ongolo wel. Guneno mere ka jo tuc ki gin pwoc aye. I kare mukato angec, Acholi nyomme ki kwene tine, kwene bene pe pur, bene pe pito dano. Igwoko mere agwoka ite agulu kenyo, wanga dong imito nyaka ngat ko ya dong ngo, ya dong ikobo. In tine ni ba, tine keken, gweno mo bene dong pe iye, dyel mo bene dong pe iye, dyang mo bene dong, tine ne. Ento i kare-ni eni-ni, kite dong miti pa dano Baibul wacci miti yac. Ka oyac ci dong nywalo ngo? Nywalo bal. Bal dong kinywalo bal i lok me nyom kombeddi. Bal dong kinywalo i lok me nyom. Nyom me kare gire dong pe nyom ba en dong gin mukene. Pe dong nyom. Ka i lok me ada ba, ci awacci nyom dong owa i ayaka-ni. Awobe tek ocako nyom ni yako acel ni yako awobe ki yako awobe wa i ground level ki yako awobe wa i jero. Ya dok ka nyom maleng bedo ma ki lego lega kite eni ni awobe dok myero kucak yenyo yo wek dok ipit dano ma kiti eni ni. Kun nongo dong kitimo ngo? Nongo kiyako ko kwici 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 wa gin mo dong pe romo bot awobine. Eh? Man wan lunyodo ka nyera. Kong watamo ni lutino ene wan watye ka cwalo, in itye ka cwalo ne, dong icwalo i gang can, pien in dong iyako awobi odoko lacan, dong icwalo nyerani i gang can, icing lacan. Nyo dong tye ki anga? Ci lacan dong tye yako ityeko odi weng. Eh? Kica mo dong peke ba. Dok bene lakit tic goga mogo mapat pat ma gitimo i nyom. Ka dong icito i mogo mogo dong pe gilwongo ni nyom, mogo dong kono cat. Kitweyo tol owe kor i yo kuca, kor ingeye cene kiyako kenyu. Kinyiko manok cene kiyako kenyu. Kiboyo anyira oo ma kitgi rom ni yeny meri ni ki iye ka pe inongo cene kiyako kenyu. Gwoka me me timo ngo? Me ayak keken. Acholi dong tye iye ayak ya. Gik acholi dong pe nyo. Tekwaro be dong pe. Ka iwinyo kong acholi okwany Kite wan kong onongo tye ka kwano tekwaro pa nyom pa Lubanga yam-mi ma peya bedo kiloko-ni. Ka dong Acholi gucak kwano tekwaro nyom mene kong bed gitye iye-ni, yam ginyomo, gikwano o i kom daagi, o i kom tani, o i kom kor kene yam onyomo ke, ibikwano o i kom i kom wod angeri bene mege gitimo kumeno, nyaka angeri bene mege gitimo kumeno, tekwarowu dong orume mere ni nino ni eni aye. Tekwaro me nyom acwali dong peke. Ka i lok me ada, an a won nyako, omyero ange ni nyara cito ka cako gange. En acito ka cako gange ni, ka i lok me ada omyero An bene ayubbe me me cwalo ngo? Gino mo pe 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 gwoko mere nyara kunu. Won awobi bene guyubi me cito ka gwoko wode kunu gin gucak ki ganggi. Nino itimo bot lulonyo ba? Lulonyo timo man ba? Eh? Lulonyo ca ma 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 ling dong orwatte me botgi ata-ni wa. Ka in icito me gang lalonyo mo wa limmi mo ni ma in itye ka mine ni neno mere calo pocket money aye tye. Bot lalonyo mono gin ma in icwalo yari icito nyo gin mono pocket money ma myero kicit mere ka namo kwede i bar. Ento pe ling. Dyel, yubo gweno, yubo ngo, cwalo mere ki nyare dok i gangi aye calo tye ka nyomo wori aye. Mogo wa mutoka dong oyubo ki kenyo jami weng ya lalonyo cwalo ki nyare aye. Pe bene mito magoba mo boti ga. Ya an amito magoba i kom nyara. Aa, jo-ni cito i cako otgi ya. Magoba dong in inongo ki i otgi kunnu. Man ka Acholi pe oloko, myero awac botwu ni i nge mwaka apar anyim awobi dong pe binyom. Awobi Acholi dong pe binyom pien rwom me gin ma Acholi tye ka timone i kare-ni i lok me nyom-mi, awobi dong pe binyom, anyira bene dong pe gibinyomone. Pien in aye i kom nyaka ngat mo turi ki yek ki weng wek dwon remo. No. Eni pe tye atir bot wun Acholi, ki bene pe tye atir bot wun jo ma woro Lubanga. Ka wun jo ma woro Lubanga onongo myero wun aye wucak roco ngec pa Acholi. Ngec pa Acholi myero jo ma giworo Lubanga ocak rocone ni kakana gini pe kitimo kuman. Gin-ni pe gitimo kuman. Dok wan wamiyo pwoc bot pa ngeyo, wamiyo pwoc bot lurem, wamiyo pwoc bot wadi mapat pat ma ka dong yub me nyom tye kite eni-ni, dano dong bino ka cwalo lutino kwede i ganggi dong. Jo man oyubo matrec, jo man oyubo dyel, jo man oyubo ngo, gin anyege kitye ka cwalone wek anyaka ocit kwede. En gin eni bene onongo yam myero omar gutimo meno, babu, babu bene gutimo meno. Man lanyut me nyuto ni dano ka cako ode omyero kimine ngo? Kimine gin me amiya. Kimine gin me amiya, pe kiyak jamine ayaka. Aya, wek kong apenyi ni dano ka dong onyomo, wun actually yam wun wunyomme con, ka nyari dong kinyomo, wodi dong kinyomo, magoba ngo ma wun tye ka mito ki iye? Wun wungeyo magoba ngo? Magoba ango ma wun lunyodo wumito ki i kom lutinowu ma wunyomo-ni? Magoba ango? Wungeyo magoba ango? Eh? Wungeyo magoba ango? Mukwongo, mukwongo, mukwongo ma pud peya lim yani jo opuru, jo dong oloc tutwal, otgi dong opong, dero opong, dyang tye, Dyel tye mono bedo dong magoba mumedde ameda. Ento magoba me acel ma dano mito i nyom, magoba mere ni ngo? Ngo? Kadi ka bed ber bedo mo tye, kadi ka mar mo tye, tye magoba mo tye kenyo ma dano tye ka mito. Magoba ngo? Ngo? Eh? Kimito ngo? Latin. Kimito ngo? Latin. Pe latin, kimito itino. Iwinyo wai? Magoba me nyom tye i kom ngo? Lutino ma ka tek-ki dako mo kinyomo yam obedo kede kumeno mwaka adek, mwaka angwen pud kitye ka kuro. Wayo icako loko lokke ni ibedo dong kumano, eh, ibedo kede kumano. Wayo icako ngo? Ibedo kede kumano. Te doki ni nyodo dong ngo? Nyodo dong peke. Pi man bene, magoba ma Lubanga bene mito ni ka dano onyomme kuman, dano myero gutim ngo? Onywal latin. Dano onywalo litino. Ginacoya dok ni kikwano kany ni tyen lok me nyom maleng nyo tyen lok me nyom en aye ni Lubanga mito ni dano gunywal litino kipwonygi ka woro en Lubanga. Dano gunywal ngo? Lutino. Kite Lubanga mito. Ginacoya waci kite Lubanga ngo? Kite Lubanga mito. Ento kombeddi ma wan watye-ni dano mitte gin enywal kite gin emito aye kite dano aye mito. I Acholi yam odi pa luyat tye, luyat ma dano lworo pe gicamo i gang enoni. Luyat tye, jo mukene oyango twol, jo mukene oleyo yat kwaro, yat amegigi, yat adagi, kingeyo ni ngeri layat gang eni gang yat. Pi man luyat, kodi ka luyat ma gukwano akwana Gin guromo yat to me neko dano, ci gucako poko bot mon weng, mon ducu odoko luyat to weng dong me neko lutino ki i igi. Icito iriyo yat to i kom dako, ko ikelo lakukwene, ko ikelo lakukwene, ko iriyo yat to i kom dako. To bedo ka neko lutino ka mon nongo ki i remogi, to neko lutino ka mon nongo ki i remogi, lwak mon dong opong ki lyel omuku i igi. Mono tic ka luyat. En omiyo wan waciko tutwal ni pe wucit bot luyat ma gin gineko lutino pa dano. Cik wa waco kumeno, cik pa Lubanga waco kumeno. Gimiti dano gunywal kite Lubanga mito. Ka owacci inywal apar, nywal apar. Ka owacci inywal abic, nywal abic. Ka owacci inywal acel keken, item nywal acel keken. Ka owacci pe inywal, meno obedo yub pa Lubanga. Dano wunu pe wupyem ki Lubanga, wi lobo wunu pyem ki Lubanga, wunu wek pyem ba, wan dano ma mwaka pe watwero Lubanga. Jo ma coko pwoyogi, wun dako pe wunye Lubanga ata ba, ka wunyero Lubanga wek wunyero obed ba, wan dano gigu pe watwero wot twero. Aye wupyem ki Lubanga me ngo? Aye wupyem ki Lubanga wun wuwek pyem ba, wan dano ma mwaka pe watwero. Lok eni ni pe wubibedo ka ling kede ka ma dano tye iye, pien tic eni dano aye tye ka timone. Pe waling kede ka ka mo keken ma dano ogure iye ma Lubanga ogurogi, omyero kiwaccigi gin ma gin tye ka timone, gin ma gin tye ka cwero ki cwiny Lubanga, jo ma gitye ka pyem apyema ki Lubanga, ni Lubanga ka wacci kinywal ki pong dong kong dong onen wac anga ma gunywal. Pe wabiling ba? Pe wabiling. Co bene giyubogi oroco ma gilwongo ni kondom. Gin gipiko litino iye, gicito bolowu i wi odur, i wi piki, gibolowu i bur yugi, gibolo i coron. Co oloko remo me nyono mo i komgi ni oloko odoko cekgi. Cek pa co aye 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 remo yot. Pe wubiling, pe wubiling, gwok onyo Lubanga lok cwiny ngat acel ci nongo Lubanga onongo ngone? Nongo onongo magobane ki i kin lutim lutim kicira-ni, nongo Lubanga onongo magobane. Pi man watye ka yenyo magoba pa Lubanga ki lok pa Lubanga ma tye atir. Pe lok ma kigongo agonga, pe bedo lok ma lworo mo tye. Wek lupyem gumedde ki megi, jo ma giwinyo Lubanga gumedde ki megi. Meno aye magoba me nyom. Ka kinongo man, Lubanga mito magoba iye, pien latin kong kinywalo, ka dano kinywalo, ka oto, magobane dong ngo? Me ka Lubanga. Timone dong me ka Lubanga. Nongo kong kinywalo. Ento wun wuneko ki i remwu ni timone peke. Cito kwene? Eni magoba pa Lubanga? Ento pe magoba pa Lubanga mito magoba ki i nyom. Wapwoyi pi obed boti Rwot Lubanga, waloko lok mapol ma in aye iye ni omyero wawinygi, ma dong wawinyo-ni maberre, ma kelo magoba boti bot ngat ma ye ki lokke, ye wek oti ticce. Walego man i winywa i nying Yecu Kricito Rwotwa. Ipwo Yecu. Nana macokke me loko waco ni Lok pa Lubanga obedonyo i dyewa kany me bino ka yubo tipo pa jo ma giye pi tipogi-ni myero giyubi. Ci angeyo ni Lubanga oonyo lwak lokke kany ma jo ma gitamo ni kwogi myero oo bot Lubanga gin gubedo ka winyone. Wan ma yalwak-ki dok nen calo wabibedo pat ki i wang Lubanga. Ka ipenye kekeni lok ma Lubanga obedo ka lokone ma gwok ibedo ka nyerone, in itye ka nyero anga? Iwacci itye ka nyero anga? Inyero Lubanga ki lokke ni kede inyero timmi kekeni ma obikeli to-ni. Ibinyero ngatti mo mubedo ka timone kede mo itye ka nyero in ma itye ka timo ma inyuto jemone i kom Lubanga. Culi ryek wa i lak, can pe tugi, weko lak kingeny i kit lok mo keken kede ma pe romo angenya. Peko. Ki lok dong otyeko lokke o. Dano bene kobedo wanggi tye ka neno wang ceng ni ca tye marac, ca pwod pe tye marac. Ka jwi wun wucito, mono pii eno pe gin ma neko dano. Dano ka ocito i namo i odilo. Dano neno wang ceng nyo neno ya caa tye marac? Dano ka ocito ka namo i bar, tamo ni cawa tye marac adok gang? Dano ka tye i te dere kuca, pe ilo wange me neno malo omege ka dong tye i te kongo, pe paro ni cawa adi, litino aweko gang kuca ocamo nyo pe, pe ticce. Ento ka oo i nyim Lubanga, wan dano watamo ni myero warur Lubanga arwe ticce moni ma nongo en tye ka timone. Eni nyuto woro. Gen tye ocung i kom ngo? Gen ma tye ocung i kom ngo? Lubanga kene wapwonyo pi guro dano, wun ki Caron. Lok-ki ma Lubanga tye ka lokone ma wun aye wuguro dano kany-nyi bibedo caden matwal. Baibul waco ni Lubanga pe kituko kwede dano. Ka jo muneno filim pa Nua, kare ma Nua tye ka tito lok, lunyero nyero wa he Nua wii iye, yamo odonyo iye. Watye ki godi maboco ma wabiyito iye ki kot moni ki pii ma iwaco ni pe obitimo gin mo i komwa. Dano pe onyero Nua? Obedo wun wunyero? Pingo? Wanen kong acaka pe kwano wang Baibul acel keken. Ngat acok ki pyeri waboro. Ka anen maber, pyeri aboro. Ocak macek cek ki tenge abicel. Ber ni kamera tye ka tic i wi lobo ki i polo bene kamera tye ka tic. Wutam Lubanga pe ki kamerane? Mako waneni weng. Mako wa lok ma tye i adam wi kunu. Ci ibicito inongo lokki ki ticci ni weng anyim pien dano aa ki i wi lobo. Ka nongo kong okwanne oyoyoto. Winy mot ki diro pole dano bino i nyom ento nongo bene Baibul pe i cinggi. Man biweko ni apoya mo inen ka tye timme i kom joni. Ka onongo Baibul ni tye ineno ki wangi mono i passport ma imako ma inongo romo cwali anyim gang kwo en aye Baibul ma myero obedi boti. Kwan mo maber wek an ki jo mukene guwiny. Acakki cura 38. Tyenge tyenge abicel Wi coc madongo kwane ni Juda ki Tama. Tyenge abicel Juda onyomo nyako ma nyinge Tama ki wode Er ma latin kayone. Ento Er latin kayo pa Juda yam onongo dano marac i nyim Rwot, ci Rwot oneke woko. Ci Juda owaco bot Onan ni, Dony i wi ci omero, ci ibed kwede macalo won ot, wek inywal kwede wi omero. Ento Onam ongeyo ni litino pe bibedo mere. Pi meno, ka odonyo i wi ci minne, ci onyeto kodine piny wek pe enywal kwede wi ominne. Gin ma otimme pe oyomo cwiny Rwot, ci oneke woko bene. Juda dok owaco bot ci wode Tama. Pe wacit mabor, wawinyo kit macalo lakwan okwano ki lok ki ene wa etye muzee mo ma onongo tye ki awobene aryo. Ci awobi acel onyomo, ci wa en ticce pe ocito oyomo cwiny Lubanga ma lokke dong pe kicoyo kenyo. Ci cwiny Lubanga ongette i kome ci oneko. Neko awobi-ni-o. Pien pe otimo gin maber. Ladit dok owaco ki awobi acel ni, Dony i wi ci omero wek icibed kwede, inywal kwede i wi omero. Awobi-ni i kare ma odonyo i ot. Ca ma gitye ka rwatte macalo laco ki dako, awobi-ni kwanyo kome oko nyako kodi dano i ngom ma Lubanga tye ka nenone. Kiwacci lok-ki pe oyomo cwiny Lubanga. Lubanga oneke o bene. Pak ki lok ma ladit-ti kioro otito botwa. Pe pat kodi me dano ma tye ka kitye ka nyerone i kondom gicwalo i wi odur ma kodi dano mwoc ki mac i kunu-ni pe yomo cwiny Lubanga. Ka Lubanga oneko laco can nyo awobi-ni, in mo iromo aneka kede megi-ni pwod pe romo aneka. Wugam lok-ki ba, megi-ni pwod pe romo aneka. Onyo in ityeko iloyo Lubanga, Lubanga pe romo neki, kit ma in ineko dano-ni. Wagwokke, Lubanga pe kituko kwede. Ka yam wan dano walubo ngo ma Lubanga oketo ni wan wati kwede i yo ma en Lubanga mito kikome, onongo pe wabol i can. Onongo dano pe bol i can lityene. Ka kitito kit me nyom, kit ma myero nyom i ot pa Lubanga obed kwede, waniang maber. Nongo dano okwany lain onongo giti kwede, nongo wi lobo onongo pe bedo kit acalo tye eni. Ipwoyo Yecu. Lok moni ya igola dok kor odwogo tye myero agwoka. Nongo bedo tye igola tye gangi ma kor odwogo me dok igola agola. Tye nyako nongo megi ki kuca okelo bot Muzee, awobi bene kelo ki kuca bot Muzee. Pit dok cake ni adi? Ni acel. Pit dok cake ni acel. Wutye ka timone? Tye ka timme i wi lobo? Ka onongo wakwany lain kit ma kibedo ka tito kwede kit macalo dano nyomo kwede, onongo lok-ki bedo tye? Onongo lok-ki bedo pe. Pi man, pud pe atye late boti in me yubo kwoni, in latin latin bulu ma itye ka dongo i ot, in latin nyako ma itye ka dongo i ot. Peko bed dong otimme, Rwot pwod ye me timmi kica wek icak kwoni acel. Nongo ibino i te loc ki gwok maber pa Lubanga ma iwoto kacel ki Yecu Kricito i kwoni. Dano ma mito ni kinyome, anyaka ma mito ni enyom nyom maleng, awobi ma mito ni enyom nyom maleng, pe bedo calo kongo lacui. Dok ingeyo kongo lacui? Kongo lacui nongo en agulu acel-li. Lwaki dano mapol giwoto ki ocekegi ka gicito i te kongo lacui. Ka oo kunu dano gure en i agulu acel-li. Imato en i agulu acel-li ken lakore ka wan atye kenyo inongo two iye. Inongo two iye. Mono ngo ma dano tye ka timone? Pi man, in anyaka ma itye ka dongo pe ibed calo kongo lacui ma dano mo keken mua ki kicene wa ki i loka kwene bino ka mato keny, ka mato mat kenyo pe itim. Awobi pe ilak ki ecekene ata. Ibed cito imato kongo i agulu mo nongo imato to. Dano pe tye ka to. Ibimato to. Kongo mukene dong iketo yat tye iye. En omiyo obedo ryeko wa ineno ka dong imito cito ka nyomme kong dok wumeny kwowu kit remwu tye kwede. Jo mukene dok ngeyo lok ya menyo remune nongo me di yo ya wot gang. Pe bene ingeyo itye atuno lyel. Man ducu bino pien wan wajemo pe waye wot kacel ki Kricito i kwowa. Agiko lokka kenyo ma Lubanga owacca awaci, Dok icinggi i wii wek ikel kwoni i ot pa Lubanga, in latin awobi, wek oyo anyim me kwoni obed tye. Dano ka odongo i ot pa Lubanga, anyim me kwone obibedo tye. Latin awobi, latin nyako, anyim me kwone obibedo tye. Lunyodone nongo olo gin mo. Wapwoyi Lubanga, in iwacci myero walub gin ducu ma tye i Ginacoya pien kare dong cok. Ci wek lutim maraco kong gumedde ki timo gin marac, jo ma kitgi atir bene gumedde. In ibebino ka poko mucara ma lubo tic pa ngat ma otiyo. Gin dong guwinyo dwoni, Rwot, gin ma litino me kwo wek lokki olok odok macalo yat me kwo ma miyo gimedde ki bedo kwo nongo gibino tung boti. Alego i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Ki lok man.